Бу Туймаада ыһыаҕар билигин манна түөрт участник кэлэн биһини үөттэ-көтүттэ. Уонна бу эйэ аны курдук бу фабричнай заводской тимир буолбатах. Бу буоллаҕына бэйэбит Саха сирин тимириттэн болгуоттан охсубут тимир. Барытын уһааран ыланнар онтон оҥоро сылдьаллар. Манна бу өссө бу күрэхтэһии таһынан манна эдэр ыччаттарбыт утум уус диэн күрэх тэрийбиппит. Онно аҕыс оҕодуу, тоҕус оҕодуу кэлэннэ кытта сылдьаллар. Регистрацияны көрө иликпин, а так аҕыстан кырата оҕоҕо. Арааһынай улуустартан кэлэннэр бэйэлэрэ бүгүн быһа оҥороллор уонна бүгүн ол быһахтарынан күрэхтэһиэхтээхтэр. Уонна бу быһах күрэҕэ диэн оттон биһиги кини төһө кыалларынан кини быһаҕар сыппата аатыыбыт уонна сыппата мараммыт холобура ким быһаҕа сыппаабатый биитин өр тутар эбит диэн ону көрдүү.